Мен шул шажарамда барам да тегерге көрәтәм битендә. То есть ошо менә шажара менән ялган. Ул может йөзәр ел ялгандыр ул. Быга текимдә. Мен тегерге мен испат итәм. Дәлил бул миңа дәлилләйп тегерге испат итәм. Менә мен кулымда документ. Так что менә бул ердән осаба хуҗаһы мен. Дип менә шулай итеп башкортларның күбесе шул шажара менән ул документ булган. Кырыкны бәләкәй сактан була торган инде. Атай карт һөйләй торган инде. Менә шуның улы шул, менә шуның улы шул, менә шулар битендә именно шуның исләү мәсьәләләре битендә. Без саккана нирәк булып калганбыз шуңа. Без вниманиерак булып калганбыз. Ана шул һөйләгән әйберләрен без теркә барга булган ул вакытта. Хәзер мөртәгә бик күп белә торган. Ул нык һөйләй торган шул илке борынгыларның һөйләде битендә. Безнең авыл Yerklen gelip oturganlar var biz bildi. Ne işin kilgeni de bilelerine mi, hilelerine mi? Yok ne işin ikarini tugul da. Şol iminli şol kiken. Naverine olayım şol. Şol neydi? Nehildi. Arada kısaytırırsın, arada kinyaytırırsın. Yerlerde yuvaltmazsın. Şoğalar o buxtu baraktı sağır vermegenlerden de o. Baraktı korboğandır indi kartlar. Hilaşkenlerden de, kayışlaşkenlerden. Etkenlerden de davay şahit var bölünüp utargan. Şu ödegili balarıgız etke düşerinde belki sakları. Ularda elle doldurduk, elle yok. Elle üstüler, elle yok. Onu tübütken men fiş. Ama bularda üzümdeki kevkurem. Üzümdeki kevkurem. Hağnam, kittem, felimine ungun yürüp kattık. Hağnam. Şoğlular da ellerini itip dura, karşı itip. Ben de ellerini itip dura. Ya, tızgırma. Bırak benim 11'si bunu gün. 2 ay bulamana 26'sında. İrtege. Şöyle çıkı. Nasıl itip yaşap yatamaz indi. Bunlardan konusunu görürken asabet hem hıvayt deyip. Ana abzaylar koydu. Ana abzaylar var. Ana. Hürmetli yurttaşlar, hürmetli tuğandar, dostlar. Bugün ısınmağınahında Tüvenki Hed Ağolunda ulu bayram. Bu bayram kütler, kütüp algan bayram. Көңіл bayramı. Bizim Respublikala Prezidentimiz tarafından aşınday ağollarda tüzüklendirge, ağollarda üstürge деген бик матур саясат алып барылат. Республиканың 40% халқы ауылдарда яшайды. Шуның өчен біздің ауылдар елдің елі матурлана, түдіклана. Мына Түбәнгі Hed ауылын алып қарағанда, бұл ауылды бетінде біз ұшындағы кішілер біләбіз, елек неде халдайыны, һәм мына хуңғы еллары, хуңғы 10-15 ел ішінде Түбәнгі Hed ауылына түгел, ашы тираяқ ауылдарда біздің нинди түдікленді. Газына келді, телефонына келді, мәктәпләрілі түзілді, көпірләрілі түзілді. Шуғайын бір сираттан бітті біз біздің президентімізға, құрметті яқташымызға, Мұртаза Ғабайдулловичқа рахмәтлі болырға тиіспі. Әйдә, шундай байрамдар болып тұрған, даими рәвештә біз қолдан келгенше барыбызда ярдәм итәргә тырышайык. Ошо авылда яшәгән кешеләргә ярдәм итәргә тырышайык, аларга игътибарлы булайык. Һәм тагы бер тапкыр үземнең исемдән, минең гаиләм исеменнән, тугандарым исеменнән ошо байрамды оештыручыларга дур рәхмәт. Бездә 3 бәләкәй сабый бала баш алдылар битендә. Шуларда мен уйлаганмын, иң бәләкәйенә дип бер бүләк алганмын. Анда иң бәләкәйләр исә булып чыкты битендә. Шуга шул айыл балаһын без игеҙәкләргә бирһәк, шул дөрес булыр, наверное. Иң олылар арасынан Фатима апайды, Фатима апай.
Халк уйықыды, біздің екі туған апайымыз, мұнда Фәузи апай, қырғат еттай менен Фәузи апайға бүләк. Күп буаттар әуәл башкорт халкының кыпсак ыруы төякләнгән, тамырланган, сәскә аткан, дан алган изге ер. Монда усак яккан, кадан аткан, балалар тапкан, ер йырлаган, һәм ошо йөрдәрдә күз караһылай хаклап яулар сапкан ата-бабаларның төяге. Был йөрдә безнең туган ер, туган ил. Түбәнге Хаз авылының һәр үләне, һәр ташы, һәр шишмәһе безнең атай-олатайлар хакында хәтерләй. Безнең дә эзләребез, безнең дә йырдарыбыз ошо ергә, ошо тауҙарға, ошо таштарға һеңеп каласак. Эйелеп бер ташын ал. Ишет, ул шыбырлай. Һаумы улым, ул йылмая. Хәлдәрең нисек, ҡыҙым? Ағасын ҡосаҡла был ерҙең, ата-бабаларҙың күңел йылыһын той. Йылға сылтырауын тыңла, өләсәй-әсәйҙәрҙең, ғәзиз инәйҙәрҙең йырын тапшыра ул. Бында, тап ошонда ғына уларҙың аманаты, фатихаһы, мөхәббәте беҙгә килеп етә. Ата-бабамыздың юллап, сумамын мин тарихтарға, ырыу ҡаны тарта беҙҙе төрлө тарафтарҙан. Уралып та аҡҡан Ыйыҡ йылғаһы, үтәйек әле тарих йомғағын. Хөрмәтле дуҫтар, бөгөнгө байрам бер туғандар байрамы, бер ата-бабанан таралған ырыуҙаштар байрамы. Тарихи тамырҙарыбыҙҙы иҫкә алыу, ололау, хөрмәтләү ҙә ул. Ауыл тарихының ҡайһы бер осорҙарына күҙ һалып үтәйек. Ауылдың боротҡа килеү тарихы төплө өйрәнелгән дип әйтеп булмай. Ғалим Әнүәр Әсфәндияров үҙенең Башҡортостан ауылдары тарихы тигән китабында 1860 йылда 789 ир-ат Ерекле ауылынан күсенеп, Үргәһәт ауылына, тағы 65 ир-ат Түбәнгәһәт ауылына нигеҙ һалғандар. Төп ауылда 450 ир-аттан 762 ҡалған тип яза. Махсус дини белем алган Ғәлиәхмәт мулла Искәндәров юллауы менән Түбәнгеһаҙ ауылында 1910 йылда мәсет асыла. 1938 йылда ул башланғыс мәктәпкә әүерелә. Ошо бинала ауыл балалары 66 йыл буйы белем ала. 2004 йылда Октябрь совхозы етәксеһе булып эшләгән Фәрит Мусин өр-яңы мәктәп төҙөтә. Балаларға төплө белем биреп, олы ихтирам яулаган Хөсәйен Ғәлиәхмәт улы менән уның ҡатыны Нәжиә Яҡуп ҡыҙы Искәндәровтарға мең рәхмәтле ауыл халҡы. Түбәнгеһаҙ башланғыс мәктәбендә уҡығандар араһында бер академик, 2 фән кандидаты, 16 кеше юғары белемле, 25-е махсус урта белемле, 8 кеше эшендәге уңыштары өсөн Башҡортостандың атҡаҙанған хеҙмәткәре исеменә лайыҡ булған. Бындай ауылдар республика күләмендә һирәк. Түбәнгеһаҙ ауылынан Рәшит менән Ришат Искәндәровтар Рәсәй кимәлендә эшләгән РИА Медоптик офтальмология үҙәге етәкселәре. Рәшит Искәндәров медицина фәндәре кандидаты, Башҡортостан Республикаһының баш офтальмологы. Уның улы Рәсүл микробиология һәм молекуляр генетика буйынса белгес булараҡ Америкала эшләй. Бик шатлыҡлы хистәр кисерә мин. Сөнки бына был безнең ауыл Түбәнгеһаҙ ауылы. 2005 йылдарҙа перспективаһы тигән ауыл исеменә кертелгәйне. Нисектер тороп ҡалыу бик ҡыуанам мин шуға. Ә беҙҙең тирәләге Юлбаш дигән ауыл, Баш Бөркөт,
Nalargul, İjbay avulları yuqqa sıqdı. Mına bizim avul turib qaldı. Şuğa bek şatlanaman. Mına bu şejere bayramını uzgargan administrasiyaga Ferit Kusta burada geldi o Ferit Kustaga bek dur rahmet. Mına uramda yürügende xatirga tişep. Garmon oynap yürügen uram tarım. Mening avulum, tuğan avulum yaşayacak ola bu qas. Kup kurbagan ipteşlerdi kur. Mana ufala yaşay hibet degen İskandar. 50 yıl görüşmelikti. Yapmaqın. Oluğa ketken. İskandar yoqmana tuğanla birge oynap ketken. Şunday tuğanlar bilan soraşıp bitdik. Ehemmiyetli ekan o. Ömürde görmegen tuğandarı bu. Unutulup bitken. Keldiler. Dur rahmat bitehneler. Мен Искандаровтар оруын представители болам инде. Шуга миңа бул шажара байрамы бигрәк тә зур роль уйнап тора. Чөнки ата-бабам, бүтә тугандарым монда бик күп йыелгандар, бүтәһендә күреп, белеп танышуыма менә яңа буыннар менән мин бик шатмын. Нимә дип әйткем килә? Бұл байрам әлбәттә бик нык төпле әзерлек менән оештырылган. Оның өчен күп көз түккәннәр күренеп тора. Мин бик зур баһа бирер идем. Атайым әсәемнең шу авылда тормыш курып, дөнья көткәннәренә һәм шу күп кешеләр бу авылдан сыккан, уларга белем биргәннәр. Шуның өчен мин бик нык горурланам. Уларның хезмәтен үземсә инде тормышка артабан дәвам итәргә тырышырмын дип уйлыйм. Түбәнгеһал авылынан сыккан хәрби кешеләр арасында Булат Яугаров менән Фәтих Искандаровтың хезмәт юлы хупланган. Фәтих Рахматулла улы Искандаров отставкалагы полковник, әле һаман да хәрби вәкиллек эшен дәвам итә. Фәргать Рахматулла улы Искандаров Салават ҡалаһында төпләнә. Оптика заводында быйыла эшкәртү буенса белгес була. Уның өлкән улы Ильяс Мәскәүдә Халыкара мөнәсәбәттәр институтын тамамлай. Әле ул Рәсәй Сит ил эшләре министрлыгының Якын Көнсығыш һәм Төньяк Африка департаментының өлкән советнигы. Ильяс Искандаров бүген Тунис дәүләтендә илсе. Бала белән күп заниматься итәргә кирәк. Вакытты биреп. Шуны икәүле әйбәт уканлар. Зур алтын медалга бетерде. Анда безнең Салават табитендә бер школа гына бар иде. Английса укыган. Бу балалар урамда буталанмасыннар инде, мәктәптән кайткач, нине кайткачтан индидер кружок, Илгизе әйтте, үзе теләп әйтте. Мин спортивный кружокка барам диде. Анысы китте, парни акробатика буенча. Шулай җырыбында Ильяс үзе тегендә укытучылар белән комсомол эшенә бәйләнеп китте. Ул булса, Ильяс булса, нигә учитель вник классный работы рәхәтләнеп тора икән инде, эшне ала. Шунан бер рәт миңа һорау бирә, Дурмалай. Әти кемнәр әйбәт яшәйләр ди? Әйтәм, посулдагы эшләгән кешеләр әйбәт яшәй. Аларда машиналарла була. Элегрәк алай машина галамат юк иде бит инде. Булар үткәндә хәзер генә машиналар күп. Шунан теге индәшмәй генә нидә тоткан инде башында. 6 класста шикелле. Сашинин биргәндә вольный темага кем булырга теләйм дигәндә. И бу язган мин дипломат булам. И шуга тырыштым. Әле аның должности Министерства иностранных дел, старший советник департамента Ближнего Востока, Ближнего Востока, Иран, Ираклар, шулар керә бит инде. И Северной Африка, Туниста эшләп йөри инде. Кеше күпме белсә дә, бер нәрсәсе дә артык түгел. Тел белүе, арабскины белүе, английскины белүе бик нык ярдәм итте онарга. Койсы илдә була, шуларны белә. Нәселгән күсә икән. Минең картаты, карта инде. Бик ни укымышлы булды. Аның энекәше 7 ел Бохарала укыган муллага. Әлихмәт мулла Бохарага. Атлар белән йөреп укыганнар бит инде. Оренбургаша. Ну, йетеш ни булганнар инде шундай. Безнең картайдан гына 16 бала булган бит ул. Хугышта калганнар. Шул 2 генә кайтты, минең атай кайтты инде хугышта шул аранны бу. Тагын нигә өйдә калган бәләкәй барны шул калды. Соз авылын
Мен бірінші барғаштында яраттым. Табиғат, меңа табиғат керек. Мына природа шундай шәшкәлі, матурлы жер. Яша, оны енен шықтың жылға аша, уже гладиолуслар өсіп отыра тұрғаны бетінде қызыл матур нелер. Ей, меңа ұшады енді. Именно шул түшке де кірәй. Нешіктір ғымырда мотоциклға жүргенім жоқ бейт. Мотоциклға отырамда, мына шул яққа кетейім. Ел шул яққа кетейім, шул яққа. Ауылларыбыз исән сау болсын, Башқұртстанымыз исән сау болсын. Әйе. Хезмәт Кызыл байрақ орденлы, СССРның нефт эшкәртү һәм нефт химияһы сәнәгате отличнигы, бай СССРның атказанган нефтсеһе һәм социалистик хезмәт герое Әмир агай Мусин байрам түрендә. Алмагыз барыгызда. Менә бұл байрамга катнашуыма бик шатмын. Күптән күрмәгән иптәшләрне, туганнарны күреп, теге әдрәк балавыз лахыгып алдык. Бер кешеләрдә аңлаябыз. Әле бұл бірінші шәжәрә үткәру, нигез халу, киләсәктә төптәнерәк әзерләнеп, бүтән тамырларны тикшереп, ишсүдә дәвам итәрләр дип уйлайм мин яшьләр. Шуңа ышанам мин. Килә асрашканга тиклем һаулыгым мин. Просто мин рәхмәт. Төпләп сыгып киткәнем 54-нче ел инде. Шул унда беткәч тә Араным да кайда укырга барырга дип. 55 ел үткән. 55 ел үтте, шул. Һәм 55 елдан һуң һез шәҗәрә тотып кайтып индегез менә байрам. Әйе, шулай. Авыл инде сагыштыру авыр хәзер ана. Мин киткәндә алам өйдәр ине, укыр шәмдәр. Хәзер бит инде авыл асфальт салынган юлга, газ үткәргән һәр кешегә. Рәшәткәләр, капкалар икенче төрле. Мона үзебезнең авылдаш Кустабыз глава Фәрит Мурзагалиевич шул тикем